Fine. I'll do it myself. Ntokoto Studios. Home of technology. I will look for you. I will find you. And I will kill you. Hi le ka Joan Solima ka mo channel channel leyi nga number 1 misava hinkwayo ku mi tisela swilo swa xiyimo xa le henhla hi leswi swin'wanyana swilo swa xiyimo xa le henhla namuntlha hi na DJ Mfundhisi. Hi DJ Mfundhisi ma swi tiva ku vanhu vo tala hi swi tivi hi n'wi mani. Ya ende kahle kahle vito leri a rin'wana a ri dumangi ku dimbula DJ Mfundhisi. Hi n'wi mani kahle kahle? Oh mi Matimba Clement Sithole. Matimba Clement Sithole hi na Matimba namuntlha. Hi Matimba. Ya ri tlheri tikisela nyana. Ya hey, amara leswi a hi loko se vanhu va kala kha va lava ku mi chasela va mi komba ku va mi tiva. Ya. Matimbo. A ra ha tirhi leri a ri fini. I DJ Mfundhisi mi release nghoma yin'wanyana. A hi rhangeni hi byela vanhu ku vito ra nghoma ivi hi va byela ku yi kumeka kwihi se hi tata ka swivutiso swa le ndzeni ka yona. Ya nghoma liyani yi hume hi ti 17 ku tsakela ka mina a ni lave yi huma hi ti 16 hi siku ra birthday ya mina mara hi mhaka ya ku ri swilo swa ti-iTunes swa hi khomeleta ku hi nyika ti-link swi endle ku ri ni ya hi ya yi kuma hi ti 17. Risimu ri tsariwe kahle ku ri DJ Mfundhisi Magaza Matsaka. Ra tikumeka ka ti-iTunes, YouTube, all digital platform ri kona. Ntsena n'we mo tsala ku DJ Mfundhisi Magaza Matsaka a swi endleki mi nga ri kona. Okay, laha mi nge ti a yi faneke yi hume hi ti 16 mara yi yi huma hi ti 17 kombela mi tlhela mi vula na n'hweti ku endlela ka leti ti nga ta swi vona hi March. A ri fanele ri hume hi ti 16 ta January 2024. So mara hi kote ku ri humesa hi ti 17 ta January 2024 hi ku mehe ni birthday hi ti 16 ta January. Okay, he DJ Mfundhisi i yini mi swi nga endla ku mi humesa risimu leri ne ri ri roxe? Kahle kahle mina ku vula ntiyiso ni sungule ku tiveka hi tinsimu hi risimu rin'we rin'we. Okay. Loko se ni ya ni kha ni tiveka swi endle ku ri ni tsakela ku la ta humesa ti-album mara ni swi vona ku ri a ti tirhi ku fana na loko ri ri rin'we because loko risimu ri ri rin'we hi ku ya hi mina me swa ni tirhela ku risimu ri roxe because vanhu va va ri languteleni ri ri roxe va kota ku ri yingisela mara ku swi ri album ka mina a swi tirhi ku fana na ku risimu ri roxe. That's why na sweswi ni tirhi ni tlhelela ndzhaku ka xitayele xa mina xa ku ni humesa risimu hi rin'we. Leswi swi nga va kha swi vula ku kusukela sweswi ku ya mahlweni DJ Mfundhisi va ta hamba va hi nyika hi rin'we rin'we kumbe ti ta va kona leti ta ku ti tlhe ti ta ti ri album. Tinsimu leti ni nga ta ti humesa ni ta ti humesa hi rin'we rin'we ivi loko yi ku December ni ti katsa ti va album. Mara ti kha ti ta hi risimu hi rin'we hi rin'we. Mi nga endla tingani hi lembe? Ku ri ti nga nyangatsi ngopfu album yi nga va na tinsimu to tala ngopfu. Se vanhu va nga ha swi koti ku ri ni hleketa ku ri loko ko va ku hele lembe ni humese 10 wa tinghoma ni ta va ni tirhile. Okay. Mi tirhe na vo mani single leyi? Risimu leriwani ni ri tirhe na Panyas. Ivi ni ri tirha ya ni kahle mutlangi i Panyas muyimbeleri i DJ Mfundhisi le a studio xa Mr Post a Centurion. Hi laha ri nga fika ri tlangiwa kona. Kahle kahle loko hi ya humesa risimu leri a ku ri timhaka ta ku ri Panyas hi na tinghoma to tala hi nga ti endla mara a hi nge se kuma chance ya ku hi ya a studio. So hi vhe hi decide ku ri a hi sunguli ku tirha hi mhaka ya ku ri hi twa ni ku hi fanele hi tirha. Okay, i ncini xi nga endla ku mi hlawula studio xa Centurion ku tirhela ka xona because swa biha ku boti Mpanyasi mo ndzi vula hi vito Mpanyasi dyi tirhela kun'wana na kun'wana ne lexi nga endla ku mi hlawula ku ya tirhela a Centurion ku nga va ku ri na xivangelo xo karhi? Ya xi koho xivangelo. A Centurion ni langute quality sound. Okay. Studio lexiya loko ni nghena ka xona ni vone sound ya kona yi ni nyanyula na ku hi la Panyas a ni fanele ni n'wi kuma kona ku olova ku tlula ku ri a tala ka Malamulele. So ni decide ku ri swa mina ni olovisa mpfhuka ni ya a Giyani ku na swi kota ku n'wi olovisela tanihi hi mutlangi. Okay. Mi nga vhe mi hi hundzisela na le ka liya mi kha mi hi caca ka Facebook ku ya mina na mani mani a hi holovangi hi vo n'we mi lava ku hi holovisa. Xa vumbirhi lexi ni lavaka ku xi vula Panyas loko ni tirha na yena ni kume mpfumelelo kumbe ni kuma matimba aka producer ya mina Salani. Ku na tinghoma tin'wani hi nga ti endla na Salani ku ri na Panyas. So ni swi vona ku ri vayisa lavambirhi va swi kota ku tlanga swilo swin'we swo fana leswi swi nga ta nandzihela mina. So vanhu va twa ingaku maybe loko ni tirha na Panyasi ni hlongole Salani kumbe ni holove na Salani. A ni ri vanhu vo tala va rhandza ngopfu swa nyimpi. Hambi vanhu mi nga holovanga ma tikuma se mi ri ku lweni mi nga ri ku lweni. Mina Salani a hi se holova ende hi nge pfuki hi holovini because na Panyasi ni n'wi tiva hi mhaka ya Salani. Swi tshame swi vuriwa hi xitlangani xin'wanyana ve ri nghonyi hi kha hi khomi swakudyanyana so hi kha hi hundza aka Shoprite a hi swi xavi ka Pick n Pay a mall luwa ve Phumulani Mall a Tembisa. Siku loko a ku ri hala kaya va ta kwata ngo i na na acha i nga yi xavanga kona. Ene ku ri n'wi mi twisaka swilo leswi a mi swi lavaka va kota ku mi tisela swo hinkwaswo na yi twisisa yeleyo. Ku na xin'wanyana mi lavaka ku xi vula mayelana na single ya n'wina hi nge se hundza ka swa single? Mina a ni ta ku varhandzi na vaseketeri single liyani hi ku ya hi mina ni endle ni tiyimiserile. And ni tsaka hi yona. That's why na loko hi bana swi twa ku ya la a hi ri ku tirheni. So ni pfumela ku na n'we van'wana the way leswi ni nga yi vonisa xiswona yi nge le ku tirhiseni xiswona swi tikomba yi mi khome kahle. So ni vula sweswo ni ri a hi downloadeni hi xava hi kota ku ri na mina vo ni kula. Hi ku a ni vanhu a va twa ingaku loko ni ka ni nga humesi tinghoma va twa ingaku a DJ Mfundhisi nga ka nga ha ri kona u le ku fambeni. Kasi a ni le ku fambeni hi ko se ni vuyaka. Na mi twisisa. A na swi tivi ku a ni lava ku vulavula yini mayelana na yona single ya n'wina ne? Okay, ni swi tsundzukile. Loko a ni mi ya kumeka ka switolo hinkwaswo swa ti-online ne? N'wi mi va mi kha mi vuyeriwa njhani loko yi ri ka switolo leswi? Swi ve swi endla ku ri ni dyondzeka because malembe ndzhaku ma tsundzuka ni tshame ku va na hoyihoyi ya ku ni dyeriwe timali ta ti-social media. Yes, mo ni vula ku ri sweswi swi ni dyondzise ku ri na mina loko kha risimu ri kha ri downloadiwa ni kota ku swi vona hi nexe ku ri sweswi risimu ri le ka mali muni ri tirhise ku yini, na swi kota ku swi cheka hi nexe leswaku ri ku hava ku ni ta ku se ni rhobiwile because ni kota ku swi vona ku ri sweswi risimu ri tirhisa ku yini. Mina vuyeriwa loko va kha va downloada machanguro ma ta ka mina. No, okay. Lera ro va nga titwi nandzu. Ku na lama ma ku mhani swi tinto. Data liya va yi tirhisi ku xava mina. Okay. He Master, ku na swin'wana mi nga swi tsala ka Facebook mi ku impela tinkambi ti khendlile maxaka ma tinkambi a ma yi ma ya ma ya khongela. A mi swi kuma kwihi swilo leswi? Ku vula ntiyiso G1 Solly Makamu na channel ya Matimba varhandzi na vaseketeri va channel leyiwani. Channel leyiwani yi hi komba swilo ende yi humesa swihundla swo tala leswi swin'wana a swi tumberile. Laha hi koka Gaza Bosch. Hi le ka Gaza Bosch. Kahle kahle munhu la nga tsala mahungu lama ma ku ri tinqambi ti khendlile a hi mina. Ko va munhu loyi a tirhisaka vito ra DJ Mfundhisi ku va a tsalatsala swilo a swo sungula. Nkarhi wun'wani ku tshama ku rhuketeriwa tinqambi ku chingeriwa tinqambi hi page leyi yi nga ya fake ku nga ri ku ya mina. Ne swi komba ku lexi vavaka i ku a dyo yi creator hi ku dyi mi favor ngopfu dyo lava ku ta mi onhela. Dyo lava ku onha. Ma vona ka yo yi creator hikuva a tsarisa kahle hi mina kumbe a ndhundhuzela van'wana swiyimbeleri. A ni ta ku ha letiwani ne dya ni favor a ni ta ze ni dyi la ni dyi kuma ku fana sweswi se ni dyi lavela swilo swo biha hi ku dyi le ku ni onheleni. So mina a ni ta ku ri page liya va nga yi landzeleli. Mina ya mina loko munhu la ta vona ku ri leyi i page ya yena ya mapela va yi kota ku yi followa. A swi endleki u ri ka u ri na Facebook u nga ngheni live. A swi kona sweswo loko u ze u nga ngheni live swi ri ku na leswi u swi tumbetaka a hi page ya wena. So leyi nga tsala mahungu lamaya ma ku tinqambi ti khendlile a swi humi ka mina leswiya. Lava swi tivaka va swi tiva ku ri DJ Mfundhisi a hi munhu wa swona sweswo. A ni tsalatsali swo rhuketela tinqambi, a ni tsalatsali swicele swo hambana na ku ni lwa na tin'wani ti-artist kumbe mahungu mo fana na malama ku ni khendlile. Swi ri loko ku vekeni timhaka ta ku khendla swi ri na ma-pick for va fanele va chuha va ku, se xifaniso lexi ka hina xi la ta hi heta phela. Ma swi vona? So loko ni tsala mahungu lamaya swi komba ku ri ni komba ni kha ni lwa na family ya mina because na mehe ni wela ka ti-artist leti ti nga duma ni tiva ku ri ni mina na tiveka. So a na ni tsundzuki ni tshame ni ku ni ta swi tsala ku ri ni lava ku herisa vanhu, vanhu va tshama va chuhile. No, no, no. A hi page ya mina liya. Okay, he DJ Mfundhisi, mi wun'wani wa vanhu lava loko ku ri ku a hi n'wina number 1 ne mi rhambiwaka ngopfu ka tinqambi ta Xitsonga ma vo. Mi nga advise yini ka vanhu lava va nga tikumeki ti-gig like ku va nga fanele va improve yini lexi mi twaka nga ku ku nga va ku ri xo xi endla ku mi laviwa ngopfu? Nkarhi wun'wani G1 lexi ni nga xi cheka mina approach ka vanhu lava va u hanyaka na vona yi na nkoka ngopfu. Ni mina ko tala vanhu van'wana loko va ni fonela va lava ti-gig ni a hi dyondzeni ku hlamula vanhu lava va hi nyikaka xikwa kahle. Nkarhi wun'wani vanhu va kuma ku ri va mi buke ri kan'we a va ha tsakeli ku mi buka ra vumbirhi hi mhaka ya ku ri n'we a mi va treat kahle. Un'wana na un'wana loko a bukiwa wa swi tiva ku ri ni va ni kha ni lava mali, ende loko ni kha ni lava mali u fanele u ni nyika mali leyi ni lavaka yona. So mara nkarhi wun'wani van'wani va fika va kuma ku ri loko mi twanana na munhu, munhu wa kona mi twa ingaku loko a charger namuntlha u chargela ku mundzuku a nga ha pfuki a vi na gig. Swin'wana swa endla ku vanhu va tlhelela ndzhaku hi ku vanhu va swi tiva ku ri G1 loko ni n'wi vitana hala u charger mali muni, vanhu lava vulavula. So nkarhi wun'wani loko mi kuma ku ri ku G1 xi na mali yo tala ngopfu lexi na xi tlhava so, swin'wana na swo swa onha leswaku munhu a nga ha hetelela a kume tigigi. Xa vumbirhi, vanhu va languta performance ya munhu exitejini. A va tsakisiwi hi ku ri munhu va n'wi nyika mali ivi a fika a nga va nyiki leswi va langutelaka swona. So wo fana na mina na G1 mo ni vula na n'wina, hi vanhu lava ku loko hi fika exitejini hina ha cina hina. That's why mi ta kuma ku ri na mathavula, ende na vanhu lava hi tirhaka na vona va train ku loko hi fika exitejini hi endla ntirho lowu hi nga tela wona. Hi swo swin'wana swi endlaka ku vanhu va swi tsakela ku ri loko DJ Mfundhisi a ri xitejini, Solly Makama a ri xitejini, ka komba ku ri vanhu lava le ku tirheni. Or kanjhani Maponyana? Liya mi nga yi vulaka number 1 ne? A ni fanele ni nga yi vutisangi, DJ Mfundhisi. Va ta ku no mukhocha. Mi hlamuseli swin'wana ni nga swi hlamusela ka video liya straight. And a ni yi twangi. A ni yi twangi video ya kona. Se va ta ku a ni lo mukhocha laha, that's why ni mi vutisile. Marito man'we mo hetelela mi nga ku yini, DJ Mfundhisi? Mina ni ta ku Matsonga Machangana na tinxaka letin'wana a hi sapotaneni hi ya mahlweni. Loko mo cheka sweswi music wa Xitsonga hi wona wu nga khoma tiko. Music wa Xitsonga loko mo cheka mapiano ma remixa tinghoma ta Xichangana swi khome tiko. So loko hina Vatsonga Machangana hi nga hloniphani, hi nga hlayisani, swi ta vula ku ri hi teka music wa hina hi wu yisa hansi. A hi hloniphaneni. Xikulukumba i ku hlonipha munhu un'wanyana. Hambi u na mali a wu na mali, a hi hloniphaneni. Loko u kota sweswo Matsonga Machangana hi ta ya kule. Mehe ni ta vula sweswo ni ku e-e, G1 danko. Okay, mo ni vutisa swin'wanyana ni tlhelela before i pfala ne, a ku na laha nga ta hi lawula i channel ya hina leyi. Mester, sorry Mester, i mhaka ku mi hlekile. DJ Mfundhisi, swi endliwa hi yini ku munhu wa ku fana na n'wina ne ma swi kota ku cina, ma performa loko mi ri xitejini ne, mara mi tlhela mi decide ku hayi mo ni ya na vacini loko ni rhambiwile, ivi mi kuma ku mi a ni swi koti ku cina, ni tlhela ni lava ku performa ni ri one. I swi endliwa hi yini ku n'wi mi fostela ku mi va mi ri na vacini? Kahle kahle, hi n'wana mani, loko evuton'wini munhu a kha a hanya, hi ta swi vitana, mo mina ku ni swi vitana makwanga. Loko vanhu lava va kha va ta va ta va ta ni pfuna ku cina xitejini, va kuma something loko va heta ku tirha. Swi vula ku va le tirhweni. Swi vula ku ri loko ve ke ni cina na vanhu vanharhu, ni le ku sapoteni ka mindyangu yinharhu. Se loko ni ri nexe, swi ri mina la ku benefita ni ri nexe. That's why mi kuma ku ri ko tala, vanhu loko va nga cini na, va nga ri na vanhu van'wana exitejini, swilo swa vona a swi hlweli ku hangalaka hi mhaka ku ri mindyangu liya mina ni yi sapotaka yinharhu, va swi tiva loko ku sweswi ku na gig, va swi tiva ku okay ni ya ku tirheni mani, swi ri vana va mina va ta mbala, vana va mina va ta dya. Se swi ni hlohlotela ku ni fanele ni tirha na van'wani ku ri ku va ndlela ya mina ya ku ri leswi mina ni swi kumaka ni share na van'wana. Hi khensile DJ Mfundhisi. Amen.